Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin ibn Abdillah la nabiyya wa la rasula ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken sekedhap naos pilih Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika ngendika ala unabbiukum bi afdhala min darajati siyami was salati was sadaqah. Qalu bala qala islahu dzatil baini fa inna fasada dzatil baini hiyal haliqah. Rawahul Mawdhi. Ala eling-eling unabbiukum bakal nyritakake sapa ingsun ing sira kabeh bi afdhala kelan perkara kang luwih utama min derajate siyami tinimbang saking derajate poso wa salati lan salat wa sedekah lan sedekah. Kanjeng Nabi ngendika kowe kabeh bakal tak kandhani, tak ceritani tentang perkara sing luwih utama, yang lebih utama daripada derajatnya puasa, salat, sedekah. Qalu matur sahabat, para sahabat tanglet. Bala inggih. Banjur Kanjeng Nabi nglajengaken kala ngendika Kanjeng Nabi islahu dzatil baini, yaiku ngrukunake mendamaikan wong kang anduweni persulayan. Mendamaikan orang yang sedang berkonflik niku ganjarane luwih utama, derajate luwih dhuwur tinimbang derajate wong sing poso, wong sing salat, wong sing sedekah. Kanjeng Nabi nglajengaken malih fa inna fasadatil baini, krana sak temene kerusakane wong kang duweni persulayan. Iya ya fasadatil bain iku al haliqatu paten-patenan. Karena resiko terberatnya bisa menyebabkan hilangnya nyawa seseorang lah niku. Kula ya perdamaian jaga persatuan iku salah satu perintah sing wajib kanggo kita sedaya. Gak kena kok seumpamane enek isu tertentu bukannya kita meredam malah saya mbumbuni saya panas. Kadang-kadang penyakitin niku. Misalnya untuk informasi tertentu terus ternyata dia salah paham dalam menangkap informasi tersebut. Kesalahpahamannya itu diteruskan diceritakan kepada orang lain sing maune iki tujuan sangka sing nyampekke iki tujuane apa, dheweke nangkepe salah paham wis geser. Begitu dhek salah paham, geser sing nampa informasi kuwi diceritakne wong liyane meneh, wong liyane nampane salah paham meneh. Jadi dari satu kesalahpahaman, satu kebodohan menular ke kebodohan yang lainnya, bar kuwi ditularke meneh liyane, engko ketemu sing kelima ngasih ping 10 utawa lebih, dadi melencengnya aduh banget. Kesalahpahaman dari tujuan pertama yang dimaksud. Lah ngoten-ngoten iku. Lah nek wis kedawan-dawan biasane konflik itu resiko terberatnya iso marake paten-patenan. Mulane kan mendamaikan wong sing duwe persulayan niku derajate luwih dhuwur tinimbang poso, tinimbang salat, tinimbang sedekah. Punika. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niku kathah niku contoh kasus. Mula sering to kula ngemutke, mbok yo nek seumpamane urung paham utawa salah paham, ora paham utawa salah paham, ambek konfirmasi kepada sumbernya. Aja meneh sumber yang dimaksud ki misale tanggane dhewe omahe cerak, lha gari didolani to dolan terus dikonfirmasi bener apa ora informasi iki lak ngoten gampang ngeram. Ora gek terus malah dia berspekulasi sendiri, menebak-nebak, terus muncul berbagai macam persepsi, kuwi marake nambah dawa meneh salah pahami. Nek bodho mbok yo nggo awakmu dhewe, aja mbok sebar-sebarke liyane. Mosok bodho kok terang-terangan. Punika niku marake saya konsulate, saya ruwete sing maune iki gur sederhana iso dirampungke malah tambah dawa, tambah akeh. Malah dadi provokator dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi ngendika malih, ala uhadditsukum bima yudkhilukumul jannah. Ala eling-eling.
Uhadditsukum bakal nyritakake sapa ingsun ing sira kabeh. Bima lan perkara silema yudkhilukum kang bisa nglebokake apa mak ing sira kabeh nglebokake aljannata ing swarga. Perkara sing iso nglebokke ning sira kabeh nglebokke swarga. Napa niku rupane turbun mukul, perangan, berjuang, bisa iklan pedang. Pedang niku ya alat untuk peperangan ketika itu perangnya perang konvensional, perang tradisional ya nggo pedang. Nek saiki perangi alate ora pedang, malah banyak perang media. Lah media kita gunakan sebagai pedang untuk berjuang. Niku tegese kita melakukan sesuatu. Nek ora media ya opolah, misalkan kita sebagai tokoh, ya ketokohan kita gunakan sebagai alat untuk berjuang. Pokoknya duwe alat apa kita gunakan untuk berjuang. Punika sesuatu yang bisa menghantarkan kita ke surga. Nek misalnya kita duwe bondo, berarti alatnya dhewe nggo berjuang ya bondo. Bondone dhewe ya nggo berjuang. Misalnya gak ngerti cara menggunakannya, lah iki aku duwe bondo iki, punya alat untuk berjuang, tapi saya belum belum terlalu paham bagaimana yang lebih tepat saya bisa menggunakan harta saya ini, ya takon maring ahline. Takon maring ahline iki sing paling pas bondoku iki manfaat nganggo apa. Misalnya dalam hal pertanian, ya tanya saja kepada ahli pertanian. Ini saya punya harta ingin membantu petani. Lebih tepatnya saya membantu apa ya? Apa pupuk, apa alat pertanian dan seterusnya. Jangan ngasih ngawur wae le penting duit terus dikirone iki engko iso manfaat, digunakan untuk apa malah tidak tepat sasaran. Nggon pertanian utawa nggon apa misalnya nggon keagamaan ya ngono. Wah iki aku pengen berjuang bantu kanggo mulyake agamane Gusti Allah. Ya tanya kepada ahlinya. Para ustadz, para kiai, para ulama iki pase supaya ini luwih pas aku duwe alat jenenge bondo. Bondoku iki berjuang dalam hal keagamaan ini lebih tepatnya saya gunakan untuk apa ya? Apa yang bisa saya bantu untuk melancarkan kegiatan keagamaan, pendidikan keagamaan dan seterusnya. Takon, nek ora yang ngawur wae kadang-kadang mentang-mentang duwe-duwite rumangsane berjuang gua agama tapi tidak tepat sasaran. Masjid isih apik malah reko-reko kubahe diganti luwih gede ben luwih keren. Dikirane kuwi berjuang. Oh, ora, malah gor sejenis flexing dan seterusnya. Itu malah masalah. Bukane nambah mulyake agama malah mencelakakan diri sendiri. Dan seterusnya utawa membantu dalam hal tertentu yang tidak tepat sasaran. Misalnya apa ya paling gampang contoh cacah ngaji kabeh sudah duwe Quran dhewe-dhewe, duwe Iqra dhewe-dhewe. Malah ngeteri bantuan Al-Qur'an jumlahe akeh banget puluhan bahkan ratusan. Lah kuwi engko gur nganggur ora kewaca. Lah ya malah eman-eman to. Padahal yang lebih dibutuhkan misalkan kitab-kitab pelajaran, kitab-kitab kuning dan seterusnya untuk bisa membantu santri-santri ngaji misalnya. Atau yang lainnya misalnya apa. Punika dados durbun bisaif niku ya mukul kelawan pedang. Kalau zaman dulu perangnya alatnya adalah pedang. Kalau sekarang karena tidak sedang zaman perang, ya kita duwe alat nopo. Punya alat media, ya media itu kita gunakan sebagai senjata berperang, berjuang. Kita punya uang ya kita gunakan uang. Kita punya kedudukan ya kita gunakan kedudukan. Kita ketokohan, tokoh ya ketokohan kita gunakan untuk berjuang. Turbun bisaif. Wa ikramu dhaifi. Banjur lan mulyaake dayoh, jelas. Tamu ya wajib dimulyakake. Sampai memuliakan tamu niku lah saged dadi uzur salah satu alasan yang membolehkan orang tidak ikut sholat jamaah. Sholat jamaah niku lah sesuatu yang baik, yang mulia. Tapi ketika pas tepat waktunya qomat kok kita punya tamu, kita diperintahkan untuk memuliakan tamu terlebih dahulu. Ora gek malah tamune dinggurke, dijarke, gayane ditinggal melu sholat jamaah. Sholat jamaah niku mboten fardhu ain, tidak wajib, tapi memuliakan tamu itu wajib. Wajib muliakan dayoh. Punika nek sholat jamaah ya paling ya sunnah muakkadah atau mentok-mentoke fardhu kifayah.
punika. Mboten ngantos fardhu ain. Dene ikramud dhaif apalagi si tamu itu perlunya sangat penting dengan kita. Dan seterusnya itu satu contoh. Kecuali nek daya iki ya gordolan terus iso dinego dan kita tahu bahwa dia tidak tersinggung apabila kita tinggal dulu untuk melaksanakan sholat, ya tidak masalah. Lah itulah apa jenenge konsepsional. Tergantung konsepnya, tergantung konteksnya, keadaan dan seterusnya. Punika sing intine salah satu perkara yang bisa memasukkan kita mudah menuju surga adalah memuliakan dayoh, memuliakan tamu. Mula niki ya salah satu yang kadang-kadang kita leno. Misalnya kita ndamel acara tertentu lah, acara desa misalnya. Terus ada yang berpendapat ya semua pokoknya kita perlakukan sama. Ora peduli kuwi iki sapa, entah itu wong saka desane dhewe utawa wong saka desa liya, pokoke teko dhisik ya ben ning jero, engko keri ya ben ning njaba, terus ora peduli statuse apa ya ora enek perlakuan istimewa dan seterusnya. Satu sisi logika itu benar, tapi sisi yang lain terkadang menjadi masalah. Kadang kita itu kan ingin mengundang berkah, gawe acara desa napa supaya ini tambah berkah, tambah paringi rahmah. Ning Gusti Allah kan ngoten, tapi tanpa sadar kita malah melakukan sesuatu yang menolak berkah, yang menolak rahmah. Lah ya lucu. Justru kalau ada tamu dari desa lain, apalagi tamu itu orang-orang yang terhormat, ya jangankan pejabat akhirat, pejabat dunia mawon, kan kita mulyake ya apa meneh pejabat akhirat, para ustadz, para kiai, para ulama. Ya wajar kalau kita perlakukan, lebih kita hormati, lebih kita muliakan, ini sangat wajar. Ora gek terus mergo kabeh dianggep padha. Lah ora usah ngasih tekan para ulama lah. Ibaratnya Pak Polo teko keri, terus dhek iki ora bagian nggon ning jero, terus terpaksa ning emperan utawa ning latar kono ora bagian nggon. Lah dhewe ngerti ya mesti disumanggake mlebu to, gak mungkin dijarke ngono wae. Karena ada penghormatan. Apalagi para ulama, apalagi para ustadz, para kiai dan seterusnya. Punika salah satu implementasi dari ikramud dhaif, mulyake dayoh. Saengga ya nambah berkah niku wau. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok arep diperlakukan sama, wong tugas dan tanggung jawab saja berbeda. Ya ta, kualitas berbeda. Kok dianggap padha? Yaine karo tukang mabuk dianggap padha, ya ndak iso. Justru itu bukan adil. Kalau tidak menempatkan seseorang atau sesuatu pada tempatnya, maka justru itu namanya zolim. Zolim itu salah satu dosa yang besar di dalam Islam. Kita menempatkan Pak Lurah atau Pak Polo atau Pak Camat sesuai dengan derajat mereka, itu justru adil, sesuai dengan tempat masing-masing. Begitu juga pejabat Gusti Allah, ya para ustadz, para kiai, para ulama, bahwa kita perlakukan mereka istimewa itu juga wajar. Kadang kita itu iri pada kemuliaannya, pada kehormatannya, tapi ngopo kok gak meri ilmune, orang meri prosese dan seterusnya, sing fair no dan seterusnya. Mula sama itu hanya bisa diterapkan pada satu sama dalam kesempatan, bahwa semua orang punya kesempatan yang sama, tidak ada yang dihalang-halangi. Misalnya pengen sinau, terus dhek iki nyantri, terus dadi ulama, ya semua punya kesempatan yang sama. Apakah kesempatan itu diambil atau tidak, ya itu personil dewi-dewi. Enak saya juga kesempatan untuk belajar itu, sehingga dia nambah cerdas, nambah alim, terus jadi ulama dan seterusnya, yaitu kemuliaan yang dia dapatkan setelah mengambil kesempatan itu. Dene kesempatan untuk belajar, untuk nyantri dengan serius tidak diambil, terus dia menjadi orang bodoh, tidak termasuk golongan para ulama, yus resikonya dewe. Ketika sudah pada melewati hasil, melewati proses, ya itu sudah tidak bisa sama lagi, meskipun kesempatan pada awalnya sama. Kesempatan kerja yang ngono, semua ingin bekerja, jangan sampai ada yang dihalang-halangi. Apakah nanti dia menjadi orang kaya atau tidak, sukses atau tidak, kuwi tinggal mengambil kesempatannya masing-masing. Tapi kesempatan untuk usaha sama. Nanti hasilnya
atau dia mengambil kesempatan itu dengan baik atau tidak, ya jelas berbeda-beda. Siji duwe apa usaha tembel ban, siji duwe usaha pabrik ban, ya kan beda. Tapi kesempatan untuk sama-sama berusaha, kabeh pingine duwe pabrik ban misalnya, tapi kesempatan itu yang satu ternyata diberi kelonggaran oleh Allah berbagai kesempatan sehingga dia menjadi sukses melejit punya pabrik ban, yang satu cukup punya usaha tempel ban misalkan. Nah itu kan sudah tidak bisa sama lagi, tapi kesempatan untuk usaha itu sama. Oh, sama dalam kesempatan. Nomor dua, sama itu hanya bisa diterapkan dalam hukum. Sama di hadapan hukum. Siapapun yang maling, siapapun yang mencuri, ya kudu dihukum sesuai dengan, kalau di Indonesia ya KUHP pasal yang berlaku. Siapapun yang korupsi ya diperlakukan sama, sama di hadapan hukum. Ora peduli mentang-mentang iki sugih atau pejabat, hukumannya ringan. Iki mergo wong biasa, wong ora duwe, terus hukumannya di entul, dientek-entekke, dihajar habis-habisan, tidak ada yang membela. Ya tidak bisa seperti itu. Sama dalam hukum, di hadapan hukum. Jadi sama itu hanya bisa di hadapan hukum dan sama dalam kesempatan. Tapi kalau dalam sosial ya jelas beda tuh. Ibaratnya wong biasa karo tokoh tertentu yang dia itu punya tanggung jawab apa, ya sudah berbeda kok. Dan seterusnya. Mula Kanjeng Nabi lah wonten tentang hadis sing liyane niku Kanjeng Nabi ngendika lah apa jenenge? Niku kalih disambi niku napa. Kanjeng Nabi lah nate ngendika, "Innama ya'riful fadla dzul fadli li ahlil fadli. Innama ya'riful fadla li ahlil fadli dzul fadl." Orang yang bisa mengenali keutamaan, menempatkan, menghormati seseorang sesuai dengan kehormatannya, menempatkan seseorang sesuai dengan tempatnya, memuliakan seseorang sesuai dengan tempatnya. Orang yang bisa melakukan seperti itu hanyalah orang-orang yang mulia. Ketika kita bisa memuliakan orang sesuai dengan kemuliaannya, berarti kita adalah orang yang mulia. Ketika kita bisa menghormati seseorang sesuai dengan kehormatannya, tempatnya pas, berarti kita juga adalah orang yang terhormat. Hanya orang yang terhormat yang bisa menghormati seseorang sesuai dengan kehormatannya, tempatnya. Hanya orang yang mulia yang bisa memuliakan orang sesuai tepat dengan kemuliaannya masing-masing. Punika Bismillahirrahmanirrahim. Niki hal sederhana tapi kadang-kadang kata sing salah paham, dianggap anggere podo terus kabeh podo, kaya sistem demokrasi one man one vote, satu orang satu suara. Ya sebenarnya itu juga tidak fair. Yang satu profesor sangat paham, sangat ahli pada bagiannya, terus suaranya sama dengan orang biasa, orang awam yang dia tidak punya pertimbangan apa-apa kecuali hanya karena diberi amplop misalnya. Suaranya dituku, itu tidak fair. Dan seterusnya dan seterusnya. Kalau tidak, hati-hati, kuwabeh kudu podo terus brutal, secara brutal buta, secara brutal. Terima kasih. Secara brutal membabi buta, kuwabeh kudu podo tanpa melihat latar belakang, tanggung jawabnya dan kesulitannya dan seterusnya, jasanya. Kok dianggap podo kabeh, lha ya malih kaya komunis no. Malih kaya PKI. Komunis mbiyen lak ngono, anggepe kabeh sama rata sama rasa, ngasih cara sapa wong duwe sawah luwih akeh direbut paksa dikeke kudu padha, ngasih nek penghasilane terlalu tinggi tidak bisa dijikuk paksa ning negara dipadake liyane. Piye to? Tingkat kesulitannya beda, tanggung jawabnya beda, jasa-jasanya berbeda. Kok anggap padha, iku masalah. Menika. Jadi kalau dalam hal sosial tidak bisa. Lah ora usah ado-ado anak karo wong tuwa wae wis jelas beda. Mosok dianggap padha. Gek engko anake suwe-suwe kasarane ngomong kaya ngidak-ngidak ndase wong tuwane ya iku. Tidak bisa seperti itu. Terus anake sak geleme karo wong tuane kaya bature, bahkan kaya bawahane ya mboten saged. Tetap sosial yang paling kecil saja dalam keluarga tidak bisa sama. Anak karo bapak karo mbok, apalagi yang lebih luas lagi dalam dusun, dalam desa, dalam kecamatan,
kabupaten, negara dan seterusnya pasti berbeda. Justru ketika kita menempatkan seseorang sesuai dengan tempatnya, berarti kita adalah orang yang mulia. Innal ya'riful fadla li ahlil fadli dzul fadl. Kanjeng Nabi ngendika ngoten. Hanya orang yang mulia, hanya orang yang terhormat yang bisa memuliakan, bisa menghormati sesuai setiap orang sesuai dengan kemuliaan dan kehormatannya masing-masing. Menika ikramud dhaif, mulyaake dhayoh. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan sampai kita menginginkan berkah, ngundang berkah, tapi dengan cara-cara yang justru menolak berkah, sesuatu yang menolak rahmah. Pengen berkah, pengen rahmah, malah carane ra mudeng, sak geleme dhewe diotak-atik nganggo akale yang terbatas itu dan terpengaruh dengan informasi-informasi yang dia telan begitu saja, entah dari media sosial dan seterusnya, justru malah melakukan sesuatu yang bukannya mengundang rahmat, mengundang berkah, malah sesuatu yang menolak rahmat, menolak berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi nglajengaken wahtimamun bimawaqitis sholati lan mentingake, mementingkan kelawan pira-pira waktune salat. Ya jelas, salat tepat waktu. Nika nggih salah satu hal yang memudahkan kita untuk menuju surga. Wa isbahut tuhuri lan nyampurnaake sesuci fil lailatil qarrati ing dalem wengi kang banget ademe. Di malam hari yang sangat dingin kita masih berusaha menyempurnakan sesuci. Menyempurnakan sesuci entah itu wudu, entah itu mandi, entah itu menghilangkan najis, pokoknya sesuci. Suci dari hadas, hadas besar maupun hadas kecil, maupun suci dari najis, kotoran dan seterusnya. Salah pun wa it'amut ta'ami ala hubbihi. Wa it'amut ta'ami lan aweh panganan, memberi makan makanan ala hubbihi ngatasé perkara kang den demeni si mut'aim. Wong sing memberi kuwi panganan sing disenengi dheweke, dia rela untuk berbagi, untuk memberikan kepada saudaranya yang membutuhkan. Lah kadang ada yang nguwai kuwi malah dipilih sing elek. Ndak, kalau kita misalkan menginginkan ridhonya Allah, mudah jalan menuju surga, justru apa sing dhewe pangan, apa sing dipangan ning dhewe, sing kita pilih enak-enak, itu juga yang kita berikan kepada saudara-saudara kita yang lain. Menika beberapa jalan yang memudahkan kita menuju surga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Ibnu Asakir. Ala eling-eling ukhbirukum bakal mertani ngabari sapa ingsun ing sira kabeh. Kanjeng Nabi ngendika bi aisaril ibadati kelan luweh gampang-gampang ibadah sing paling gampang wa ahwaniha lan tegese luweh enteng-entenge ibadah alal badani ing atase badan. Ibadah sing paling gampang tur paling enteng mungguhe awak napa niku rupane asomtu meneng wa husnul khuluqi lan baguse pakerti. Meneng lan baguse pakerti. Napa melih kita pancen mboten ngertos. Punika nggih meneng sudah menjadi nilai plus kangge kita kaitung ibadah. Dan seterusnya punika karena banyak hal justru menjadi semakin ricuh karena orang-orang yang tidak kompeten, tidak paham, bukan keahliannya ikut banyak berteriak, banyak berbicara. Bukannya masalah nambah nyusut, malah nambah ruwet. Punika mula meneng iki kaitung salah satu ibadah yang paling mudah dan paling ringan bagi tubuh. Wa husnul khuluqi lan baguse pakerti ya jelas sih akhlak ingkang sae, akhlak ingkang bagus, budi pakerti punika berarti atine dhewe piye carane dilatih tambah sae, tambah apik. Punika nek masalah akhlak riyen nate kula jelaske riyen sekedhik punika ya muga-muga isih kelingan. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Ibnu Abi Dunya an Sufyan bin Sulaim. Dipun riwayataken dening Syekh Ibnu Abi Dunya an Sufyan bin Sulaim. Lakinten semanten rumiyin mugi sekedhik punika nggih paringi berkah lan manfaat kita dunya ke akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim.
Ila akhiri wallahu al-muwaffiq ila thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.